au chemin qui nous coule. Pourquoi, Seigneur, nous pousser tous? Si le Christ a fraye la route, il savait. Et que savons-nous? Il souffrait pour sauver le monde, pour laver la tache profonde de péché longtemps amassé. Mais traîné, victime inutile de ses douleurs le fait stérile. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Cependant l'amitié sommeille, l'âme triste jusqu'à la mort, dans sa nuit d'angoisse et de veille, presse la crise de son sort. Brisé dans cette lutte étrange, il nous faudrait la main d'un ange pour essuyer nos fronts glacés. Ne prolongez pas le supplice, détournez de nous ce calice. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Va inclus notre voix supplie. Soit qu'on l'ait ou non accepté, il faut boire jusqu'à la lie. Car telle est votre volonté. Mais laissez-nous la solitude. Ne rendez pas la multitude témoin de tant de pleurs versés. Ou si quelque traître la guide, sauvez-nous du baiser perfide. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Paix. Fils de l'homme, voici l'heure. Ou, vendu pour quelques deniers, pas un ami ne te demeure. Les plus chers ont fui les premiers. Quand ceux qui nous aiment trahissent, que feront ceux qui nous haïssent? Des cris de mort qu'ils ont poussés. Le juge se fait le complice. L'abandon, l'oubli, l'injustice. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Devant moi s'ils courbent la tête, leur fin respect est un affront. De la couronne qu'ils m'ont faite, l'épine ensanglante mon front. Mon sceptre est un sceptre illusoire. C'est une pourpre dérisoire qui couvre mes membres blessés. Que celte royale ironie plaise à vous, soit bientôt finie. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Seigneur, jusqu'au lieu de torture. Faut-il encore traîner sa croix? Elle est trop pesante et trop dure? Mon corps succombe sous le poids. Hélas! Nulle main charitable, au pli du voile secourable, ne garde mes traits effacés. Grâce, au moins, du calvaire infâme. La honte est de trop pour mon âme. C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Mais déjà ma lèvre altérée a bu le vinaigre et le fiel. La lumière s'est retirée. Quand mes yeux ont cherché le ciel, au sort, mes vêtements se tirent, des clous aigus qui les déchirent. Mes pieds et mes mains sont percés. Du coup de lance mon flanc saigne. Que faut-il encore que je craigne? C'est assez, mon Dieu, c'est assez. Je vis l'ange gardienne en tel jardin s'asseoir, sous des nimbes de fleurs irradiantes, et des vignes comme en voussoir. Auprès d'elle montaient des éliantes. Ses doigts, dont les bagues humbles et frêles, entouraient la minceur d'un cercle de corail. Tenaient des couples de roses fidèles, noués de laine et scellés d'un fermail. Un calme, imprégné d'or, tressait. Un air filigrané d'aurore. Autour de son front pur, qui s'enfonçait. Moitié dans l'ombre encore. Elle portait son voile et ses sandales. Tissées de lin, mais sur les bords, en rinceaux clairs, les trois vertus théologales étaient peintes, avec des cœurs feuillagés d'or. Ses cheveux longs se répandaient soyeux, de l'épaule jusqu'au gazon de mousse. Le silence d'éclos dans l'enfance des yeux était plus doux qu'aucune parole n'est douce. Toute l'âme tendue, et les deux bras et le désir hagard. Je me levai vers l'âme suspendue. En son regard, ses yeux étaient si clairs de souvenirs. Il m'avouait des jours vécus semblables. Oh, l'autre fois se murait-il en avenir? Dans les tombes inviolables? C'était certes quelqu'une ayant quitté la vie, qui m'apportait miracle et réconfort. Et le viatique de sa survie, tutélaire, par à travers sa mort.